Suru na Belo. Ni ko sa sema tiko na platform qo, na Viti FM Facebook Live se na Viti FM YouTube channel, scroll sobu ga na comments. Qai vola toka ga mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa bula, nomuni itokani Mike Radua. Voqa ni domo ratou totoka na matasere na Seni Dawadawa Serenaders. Sa veimama na 4 na kaloko, daru sa donumaka tale ga na aua ka sauma tiko vei kedaru Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua, noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Qai sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, qai scroll sobu mai na comments, qai vola toka ga mai kina na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live, yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Bula tu yani vei kemuni na dau vakau lori ena noda veigaunisala kece sara, nanuma tiko na lori iko na draiva toka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei na igunugunu ni benisini ni Total Energy Service Station. Ni sa tukuna tiko mai na nomu lori ni sa E kei na balebale empty, sa dodonu me sa na tawa na waiwai, ni vinakata me tawa tale ga na brake fluid, na engine oil, me sava vinaka na windscreen ni nomu lori, ke vinakati tale ga me pamu vakalevu na cagi ena taya ni nomu lori, de na lolako ena panisha, ena vakavu leqa vei iko e gaunisala, na veiqaravi kece qori e qaravi iko ga kina vakavinaka Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Marika Vunibaka. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na loma ni sitoa na Courts mai Ba. Marika Digitaki. Se Marika Turaga Tani. Viti FM bula. Courts. Ena Viti FM sa vo e 25 na miniti me 5 na kaloko, daru takoso tale mada na iotioti ni tukutuku mai na loma ni sitoa na Courts mai Ba. Bula vinaka Samuela Turagatani. Io, bula vinaka turaga tau Mike, bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni wavoki voli ena loma ni tauni qoka e Ba, vakatale kina vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai ena Viti FM 92.2 FM ena siga vinaka nikua. Kevaka o gadreva e dua na vanua mo na volivoli kina me vaka me baleta na Kirisimasi, siko ga mai ena tabana ni veiqaravi ni Courts, mo mai vakadinadinataka na nodratou Bula Christmas promotion. Rogoca, kevaka o tiko qori i vale me vaka ni siga nikua, vakilai sara tu na katakata ena loma ni tauni qo ko Ba. Rogoca, gole mai me kauta e dua na nomu wiri ni cagi. Wiri ni cagi na kena veimataqali era tiko qoka, ena rawa ni raici iko tu, o relax tu, baleta ni cava, baleta ni ko ons tu. Rogoca, siko mai ena siga nikua me raica e dua na wiri ni cagi, kauta i vale me nomu, na kena veimataqali era tiko qoka, matadigidigi, na kena isau sa vamusuki sobu tu ena siga nikua. Rogoca, na kena raica qoka, vei kemuni na veiwekani, na kena qoka e duri. E duri vakatale kina ena rawarawa vei iko mo na luvata, mo na savata na kena velovelo. Ka vakatale kina ena rawa ni raici iko sara vakavinaka. E 149 wale ga na dola. Vakacava tu mada ya? 149 wale ga na dola. Kevaka o nanuma mo na kauta vakadua na 1 dola ivakadei, sa saumi ena veimacawa ena 4 na dola 15 wale ga na sede. Ia, vei kemuni kece na veiwekani, sega ni koya ga ya. E vuqa vakavuqa na veiyaya era tiko qoka, mo mai raica mada, kauta i vale me nomu ena siga vinaka nikua. Tabana ni veiqaravi ni Courts ena qai sogo sara tiko na 6 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Vakusakusa mai, veisureti yani vei kemuni kece sara na veiwekani mai Lautoka, kevaka o vakarau tu mai Lautoka, mataka sa na kau yani Lautoka na mala ni peni damudamu. Au sureti iko mai vakadinadinataka mada ena vuku ni Bula Christmas, wrap up your happiness with incredible deals, sa yawa dina. Tabana ni veiqaravi qoka ni Courts, na kena qoka e Ba, ena vuku ni Viti FM. Turaga tani sa loma tu yani. Vinaka vakalevu sara turaga tani, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na loma ni sitoa nei Courts mai Ba, ni mataka eratou na tiko sara yani ena loma ni sitoa nei Courts mai Lautoka. Bula vinaka Marika Vunibaka, sema tale tiko ga mai na loma ni sitoa nei Courts mai Ba. Ena yakavi nikua tamai Mere Mei, Suva Vou ga qo, keitou nanumi tiko ena sere na lewe ni koro kece sara, Nevucini mai Naitasiri. Bula vinaka Meli Nayacalevu, dou sa bula vinaka na veitamani, Meli Nayacalevu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Suliasi Digitaki, Mike, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Narere, Inia Nabenia, bula vinaka Jone Kei, Meliki, o Mere, o Babs mai Sacramento, mai USA. Au na vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua, rau sa bula vinaka na Teimumu Sisters, o Di vata kei Selai, rau sema tiko mai Narere ena yakavi nikua, vakatale kina vei rau na veitamani, o Iliasa Toga kei na nona gone yalewa, sa mai marautaka tiko na nona sa mai rawata na nona veitarogi ni Year 8 exam, o Talei. Vakanuinui vinaka tiko yani vei nona ta, o Iliasa Toga, vinaka vakalevu na veisusu. Mai Veisida Housing. Drau sa bula vinaka, drau sa yadra na veitamani. Au kerekere ga, qai share-taka tiko yani na video qo. Nomu share-taka ga vei ira na nomu friends na kena levu, na kena vinaka. Share-taka vakalevu na video qo. Ia vinaka na italanoa ni gunu pauta oqo. Au kila ni so na ba ni gunu yaqona sa dola sara tu ga oqo vakayakavi. Dau one off tale ga na start ga vakayakavi vaqo, e. Viavia 9, 10, 11 sa maca tale. Vakanuinui vinaka tiko yani kina veiba kece sara ni gunu yaqona era sa tekivu start tu qo ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Vinaka, na gunu pauta oqo e sa qai matata. Meda gunu pauta, meda siga rarama. Qai vaya qai warai tale tu na job ni mataka, e. Ia, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, Suliasi Digitaki, Maika, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Rere, Inia Nabenia, John Kei, Meliki, o Mere, o Babs, e sema sara tiko mai Sacramento, mai USA, vakakina vei Tori Katinai, bula vinaka, ena yatu Kuka, qai kerei tiko ga na sere sa vakarautaki, me qai nanumi tiko mai kina o Kelera, o Una, o Leveni, o Niumaia, vata kei Luke, qai dau namaka toka na nomudou sere ena iwatch ga e vica na itukutuku qo. Vinaka, daru na takoso tale mada na iotioti ni tukutuku ena loma ni sitoa nei Subrails. Subrails e dolava vou e dua na nodratou sitoa mai Lautoka. Da rogoca mada na kena itukutuku vei Samuela Digitaki. Ia, vinaka vakalevu Mike Radua, na itini ga ni rogo ena taba ni veiqaravi qoka ni Subrails Mavukola, tilivi ga na kena marautaki tiko na kena mai dola na tabana vou qoka na Vitogo Complex. Vei kemuni kece sara na wekada, rawa ni ko na mai vakadinadinataka, sevutaka sara ga ena nomu mai volivoli ena nodratou loma ni sitoa ena siga vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada e Lautoka ena yasayasa vaka-Ra, vei sureti yani vei kemuni kece tale ga na wekada mai Ba, vata kei na Nadi, kevaka mani o sisau tu mai ena siti kamikamica e Lautoka. Na kamica ni Senoa yaqo sa vaka ga na kamica ni Dovu ena siti qoka e Lautoka. Ena kena totoka kamica ga, veiganiti vinaka sara ga na yaya qai vata kei na isau ka rau a toqai vata koto. Me rau toqoka dua na nodratou Sunbeam, qo na fry pan, qo vei kemuni na wekada. Na fry pan e ka bibi sara vakalevu kevaka marama tila e sega tu beka na nomu e vale. E kila ko qo ka dau kena tukutuku ni tu mai vei keitou ena koro ni ko qo e multipurpose. E levu na vakasaqara ni kakana, sakasaka ni kakana e rawa ni caka kina. Kevaka mani maca beka na gas stove i vale, se ko qoka se maca beka na karasini. Rogoca ni nomu paramasi, rawa ni ko na vakayagataka na fry pan qo. Na kena sautu mada i liu e 295 na dola. E nikua ratou vakalutuma sobu ki na 269 wale ga na dola. Ia vei kemuni kece sara na wekada, vei kemuni na marama tina, rawa ni kemuni na turaga ta vakamarautaki nomudou na ivale. O raica beka ni dau talotaka tiko vakalevu o koya vei ira na nona itokani beka. Kila dua na ka noqu dau vinakata tiko me dua noqu fry pan. Ratou volitaka tiko mai Subrails. E sega tiko vei na ilavo. Kevaka o rogoca ya vei kemuni na turaga ta mo rogoci nomudou na ni dau talanoataka tiko vakalevu. Vakamarautaki koya mada, vakacegu ena lomana. Mo mai vakaraitaka, mo mai kauta yani vua e dua na nona fry pan. Ni se so vinaka toka qoka ena siga vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na wekada, vuqa tale na veimataqali e vakalivaliva eratou volitaka toka vei keda. E rawa ni ko na mai matadigidigi ga kina, mataqoroqoro vata la kina, raica toka qoka na vatuniyani na kena veimataqali qai vata na kena roka, vata la kina na kena brand rogo kilai kina. Ena taba ni veiqaravi qoka ni Subrails. Na rice cooker era tu qo na kena veimataqali ka ra tuvani toka vakamatau. Tiko na kena qoka ko raica toka qoka e 99 wale ga na dola. Koya na Panasonic rice cooker, 1.8 litre. Rawa ni vakasaqarai qoka e 10 na bilo raisi. Qai vei kemuni kece sara na wekada ni vakarorogo tu mai. E namaka tale mai na vuku na nodratou lucu sobu levu qoka ena siga tale ga ni mataka, keitou na tiko tale i keka. Ena vanua vata qoka, ena gauna vata ga qoka, na vuku na nodratou lucu sobu levu. Na taba ni veiqaravi qoka ni Subrails Summer Quality Living me vaka ni dau dredre tu, me da dau raica tu eso na mataqali lucu sobu levu vaka oqo. Ena vuku na nodratou grand opening sale, marautaki tiko nikua. Siga ni mataka mai vata la kina na Siga Tabu ka vata la kina na grand Christmas sale me vaka ni sa roro voleka tu mai na siga ni sucu. Vei kemuni kece sara na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Mai vakadinadinataka sara na siga vinaka nikua ena nodratou sitoa ka vou qoka na Vitogo Complex e Lautoka. Sa mai cava toka kina na noqu veiqaravi ena siga vinaka nikua mai vei iratou kece sara na liga ni veiqaravi qoka ni Subrails. Ka vata la kina vei iratou kece sara na dau ni veiqaravi, na vei keitou mai na nomuni sala ni kakaburaki. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada ena siga vinaka edaidai. Taba ni veiqaravi ni Subrails Summer Quality Living ena vuku na nodratou grand opening sale, grand Christmas sale e Vitogo Complex e Lautoka mai na vuku ni Viti FM. Vinaka, tomani tiko ka vakuri nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Tori ka Tinai, bula vinaka qo ga ena yatu Kuka. Kerei tiko me qai nanumi tiko ena sere ka tarava qori o Kelera, o Una, o Leveni, o Niumaia vata kei Luke. Kameli Ritova, bula vinaka Mike. Katuvu tu ga qo na Buli Madrai mai Vunidawa, Katakata Re. O keitou ga qo o Sevesa, o Dono Kacho, o Jone, ena veinanumi tiko ga nei Ritova ena yakavi nikua sare. Bula vinaka, na vakanuinui vinaka tale tiko ga ena itonitoni na vua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Jiminy Warden ena quarter final tiko ni mataka, Tomasi Kautia, Yadra Mata qo ga e Hay NSW, o tamai Knox, o Moape, o tamai Vili, o Moriti kei tamai Sena. Vinaka Mata na veiqaravi, keitou sa vakanuinui vinaka sara tu yani i Hay NSW. Bula vinaka na Rupa Rosi, na Doi mai Rewa. Me qai nanumi tiko mai na sere ka tarava qori. O Narupa Rosi, o Nadoi Rewa, o Rupa, o Sina, o Kave, o Vaseva, o Dilau, o Cumu, o Likena, o Iliesa, o Liku, keitou se qai qo ratou da dau kilakila tu ga One Baby Mix. Ratou tukuna ratou, keitou dua tiko ga qo, Mela, we having a tidal mix. Tidal waves. Sega tale ni qai baby mix qo, keitou sa dua sara tu ga qo na tidal mix. Dou bula vinaka mai na loma ni tabara, mai na koro Nadoi mai Rewa. Vinaka na iloloma levu mai vei Alipati, sa i koya qori na luvedaru. Sa vo vei kedaru e 8 na miniti me 5 na kaloko. Vinaka na iotioti ni nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka na iotioti ni wasewase qo, ni bula vinaka kemuni. Veinanumi tiko yani qori na sere American Samoa, Ruby, o Vetaia, o Josi, o Carl, kei ka sega ni guilecavi kina na nona timi ni handball, vakarau qai tiko i Tahiti. Bula vinaka Noji, na Torogia, Siu, o Ben, o Noji, na keba ga ni Higgins. Qo ga e Wairuku mai Ra. Bula vinaka tale ga vei kemuni kece sara na gone ni Nawailevu. Bula vinaka Iliasa Delana. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni veisere mai a Tauri. Sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina ena farm ga e Galoa, o Ratu Apakuki, o Mocelutu, Solomoni Waqa, kei sere mai a Tauri. Vakabibi ga vei Joeli Daucakacaka kei Epeneri Takausa mai Naceva, mai Beqa. Sa vakanuinui vinaka tu yani turaga naita. Vata tale ga kina vei rau na Teimumu Sisters, o Di vata kei Selai mai Narere. Bula vinaka tale ga vei rau na veitamani, rau sema sara tiko qo mai na Vesina Housing. Marautaki tiko na nona sa mai rawata na nona veitarogi o Talei. Bula vinaka Para, Iliasa Toga, ka marautaka vata tiko kei nona gone yalewa o Talei, nona sa mai rawata na veitarogi ni Year 8 exam. Sa na cava tale ga kina veinanumi ena sere. Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua, ena Viti FM.